Genesis bungsom paruk Hagarile Ismaela tin apramanupui sarai chon fareng renga rin saklava tin sarai chon aikupta mi poi nu pakhatanaya chumi mingchu Hagari ania tin sarai chon apramanena ngai te khai lalpan famine tir phallo hi khongai takin ka poi nu hi polro amalaka chon fatika nei ma na atia ti chuan aprama chuan sarai thu chu azom ta a ti chuan apramanupui sarai chuan aprama chu kanan rama kumsom aom nu chuan aboi nu aikupta mi Hagari chu ashruaya apasal apramanena chuan anupuya omturin ape a tin Hagari chu alo pola tin ani chu arai ta a tin arai ti ein hriat vele api chu ahmusit tamaya ti chuan sarai chuan apramanena kathil tur hi nangin amo phurro kaboi nu chu ipomatan kape chia tin arai ti ein hriat vele mi hmusit tamaya lalpa chu nangle ke thu hi ngai toro se atia aprama ero chuan sarai nena ngai te ipoi nu chu ikuta omalom irem ti anga piang chu achunga ti ta che atia ti chuan sarai chuan atire thei ta hlea chu wangin atlan bo santa a tin lalpa van tir ko chuan thlalera tui khurkianga surpan na konga tui khurkianga chuan alo hmua tina hnena Hagar sarai boy nu khoi tang nge lo kala khoya nge ikaldon atia tin ani chuan kapi sarai hnena ta katlan bovani atia tin lalpa van tir ko chuan hnena ipi hnena kirle la athu thu in omro atia tin lalpa van tir ko vek chuan hnena I thla te chu chhir sen lo khophiala tamin kalati pungang atile a tin lalpa van tir ko vek chuan hnena ngai te nawi pai ta a fapa ishinganga lalpa chuan ishom zia hi a hriat taka wang hian ahminga chuan Ismaela isaturani ani chu mihring zingaram sapeng tung ang ani ang ani chuan mitin adowanga mitinin ani po andau bokang a unau zong zong tepa awm bokang atile peka tin Hagari chuan ama betu lalpa ming chu nang hi muthei tu pathianini ti in avua heta nge hian mi mutu chu ka enzui zel emni o ati ani chumi wang chuan tuichun chu chu birla hai roi vuanita a ngai te kades le beret kho in karaom tin Hagari chuan aprama chu fapa ahin saka tin aprama chuan afapa Hagari shin chu ahminga Ismaela sata a tin Hagarin apramtan Ismaela ashin lai chuan aprama chu kumsom riat le kumruk mi ani a athu thiang hlim kan siar te ngai hlatute tan lalpan malsom ro se amen